Halo guys, jumpa lagi dengan Cimot. Cimot udah lama gak mijitin nih, sekarang mijitin lagi nih. Udah berapa tahun Mot? Ada kali 2 tahun Mot ya. Sekarang Cimot mau mijitin lagi. Hmm? Kenapa sih? Matiin kipasnya. Ibu, matiin kipasnya bu. Batuk, batuk tuh. Ya Allah, sembuhkanlah Cimot dari batuknya ya Allah. Hmm? Sekarang mau lanjut mijit lagi katanya. Nih, mijitnya, sayang. Udah Mot, Cimot, udah mijitnya. Hmm? Cimot lagi gak enak badan katanya. Ilok ilok. Nih, tuh leh. Cimot. Oh, ada kakak Haji nih. Oh my god. Kakak Haji. Kakak Haji. Udah dulu ya. Pijitnya lanjut nggak? Nggak. Ya udah. Oke pemirsa, sekian dulu dari Bambang Trilaksono Channel dengan Cimot kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, udah pemirsa gitu.